Hello everyone, welcome back to my channel. Now we are going to Gangam Lentul with the Kachin traditional cultural troupe. And here is Sir and Madam here. And we are going down there and we are going to perform a very beautiful dance. So come to Chavang Kut, Moreh. Okay, thank you so much. Chizu be. Nana kumja ta. Na kumja ta. Ipa gari na to license nei nam? Khanpo nunpo tahlang dinga hung kalsong joh in. Sikkim te a dingin Chavang Kut. Mi jouse somai hi sel hen lang. Kipah thanom in Chavang Kut lim cheh u hite. Loi. I gam sung u semthah kit tante, vangpho lulai gilbang dai joute, sim le masa le lhagao Nungah Tracy Gangte a konin Pathen vahchoi le ngaitah ina ngai tauvin, ama kipapina mipi teu sen khut na beng cheh ute veikhat. Kipa me. Tua hi cultural dance i vet kit diu hitan. Tua cultural dance in phon ma bang uvin, Unit 2 Moreh Veng. Amaho kichai chai teng le Unit 3 te hon chu in got pe diuvin temna i nei uvin ahi. Tun mipi te jouse Unit 3, Unit 2 te lemna dingin khut ana beng kit ute. Tuni program a live coverage eibolpeh u Tom TV te chunga kipa thu i phong uvin. We also would like to acknowledge the presence of our friends from print, electronic media, and social media for covering this event. Unit 2 te hung chai chai teng le Unit 3 te hung got sa ni nem diuvin temna i nei uvin ahi. This dance is Vaiphei cultural dance performed by Unit 2 Molhoi Veng. The synopsis of dance is Kapianna Zogam. It is a song reminiscing all the memories that had happened in the ancestral land of Vaiphei, that is Khovaiphei. And during this harvesting season, the people of Vaiphei dedicated all their tasks to God, giving thanks and dedicating all their works with help from the beginning of the year. Unit 2 lamkai ho khat penpen lungset tah in kipaman, Kut Committee ho a konin hung sanpeh diuvin temna kahin nei. Lungset tah in ana song uvin lang, alamsa ho jong, alam nailou ho dingin seat ana pe hiu te. Drone ni um tam lou dan chuna cha. Moria. Hiche cultural dance hung kichai teng le special number, apao le akim amate nia kona ingai diu hi lungset tah in nangni jong neina kigenpeh uvin. Drone chu poimo le jan hi jong le na. Aho chung hen lang na. Cover lang chu. le kipa um inte, cultural troupe ho chun. Okay. Kipapi vetsahna khut na beng u te. Tua i vet u chu hile Zo cultural dance ahin. Abana dingin special number Pu Apao le Pi Akim kou uvin ahi. Mipi te jouse Pu Apao le Pi Akim lemna dingin khut na beng kit u te. Ka kithang e, hedi. Right, ka kithang e. Pi Chawang Kut chibai. Kisa lou. Ka kithang e, ka kithang e, ka kithang e, Kuki Venchoi kahi. Ka kithang e, ka kithang e, Kuki Venchoi kahi. Chawang Kut nikho. Ka kithang e ti la sa diu he. Artist ho jouse lang do. Koro, koro. Chawang Kut artist. Hello, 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 check. Hello. Chilang, chilang, microphone. Wait, wait, wait. Jai re. Khatvei, ka kithang e, ka kithang e, ka ti le Kuki Venchoi kahi ti lou chu. Chawang Kut nikhon, ka kithang e, ka kithang e. Kuki Venchoi. Kuki Venchoi kahi ti lou. Chawang Kut nikhon, ka kithang e, ka kithang e. Kuki Venchoi kahi. Okay. Chila chu isa khom deu e ta. Chen chi ko chum bia. Start. Ka chum bia kap di chi chila hi. Video. Zoom na in ti chu. Ka kithang e, ka kithang e. Kuki Venchoi kahi. Ka kithang e, ka kithang e. Kuki Venchoi kahi. Music please, music, music up. Changsai ta chu, Changsai. Commissioner Tengnoupal, respected dignitaries, ladies and gentlemen, boys and girls. Video in on no. I wish you all a very happy Kut Chibai. It is indeed a very proud moment for me to be part of this year Kut festival here in Moreh. I feel very proud and privileged to be part of this Kut festival. I, on behalf of my battalion, 20 Assam Rifle, wish you all a very happy Chavang Kut. Though going with the history of this festival, it is an age-old traditional festival. Though it is initially being celebrated with the three main communities between Kuki, Mizo and Chin. But here, what I can witness, it is a festival of all the communities. Because I could witness the people who have come over here in large number from all across the country. So for me, it is not a festival for few communities, it is a festival for a national festival, I would say. So thanks to the Kut committee for making this festival a grand success. I could also witness the people are also coming from abroad to this border town Moreh. So for that matter, this festival is also being spread like an international festival. This all possible because of you guys, your contributions. It is awesome. The festival is mainly celebrated post-harvest, where we enjoy with our family, with our custom, traditions. And today I become one of the member of this festival. So I am so happy for inviting me here and giving me the chance. I would also like to thanks the Kut committee for putting so much of efforts and making this event grand success. This would have been not possible because of the contribution and performance and hard work by the cultural troupe, the dancer and the people who are around here. So a big round of applause for all of you. And thanks to all of you for making this festival very memorable. I wish you all the very best and all the success in your life. And let's celebrate this festival with great joy and happiness. This festival also teaches us not about joy and happiness, but also unity among diversity. We have a country where different culture, different tradition are here. But here, we are here under one umbrella where we are enjoying or we are celebrating this festival with much joy and fervor. Once again, thank you so much. Wish you a very happy Chavang Kut Chibai. Thank you so much. A lens chu ka sa sa nom lou chu. Hello, hello. Thank you, our guest of honor, for giving us a very wonderful speech. Once again, we thank you. We will now be having a cultural presentation by Lemute Chavang Kut. Hello, check. Hello, hello. Hello. Hei na tila. Pengthah, anina, Pengthah Thangnu, Gulkholna, Lamkul Yola. Pu John pa ton tho diu te, Chavang Kut ni ni loupi. Thumna, Pu John pa ton tho diu te, Khamtang Boi Tong Mong Mong to, Changsil Mong Mong to piu te. Ina, Pu Nawai Bang Kitesa, Chavang Kut Lamkul Yola, Solang Hin Kun Chung Pathen. Ngana hi, i hung ve u Chung Pathen, Aijalon phai a chung cholha, ka namte din hung lah kit o. Non-stop market. Kipa min, Khanglui-lom ho khat penpen in kipa man ei sanpi ho. Non-stop market ho tun. Kipa min, Khanglui-lom, Chavangphai a kona vetdum umtah, pu le pa ten ana bol ngei u, tulai khanga kimo mu jou talou. Lamna le lasahna te ho chu ei vetsah uvin, amaho chunga kipana um e, thank you ahi. Tong le. Ini phun ma bang uvin, abana lam dinga, cultural dance a unit 4 ho chu stage hung lo ta dingin kou uvin ahi. Unit 4 ho kisai a phat mang dingin special number Jajai Singsit, Konsa nam dingin jong i kitem uvin ahi. Tuhin, HTC unit 4, cultural dance lo dingin stage a i kou tauve. hunters and great warriors. The Hrang Lam songs are believed to be among the oldest traditional songs of the Hmar people. They hearkened to the past glories as well as to the miseries of the people. I love you. I love you too, bro. Hello. Tolthing sei nahi, Pu Jangkholam nang sa di kan sa di. Chol de ing. Sa ko mun te wa. Check one. Hello. a kon in, Tolthing Sahei la chu ngaitah in ngaikha tauvin, avel uvin ama chunga kipa thu sei uvin ahi. Tuhin ama ana kiphong bangin traditional music thei. Hin, i nam sung uva hin, Pathen in atongin, nampi lamkai, nahoi, pate, nute ho, pite pute ho, gol le pai te ho. I nun hi khan khosa dan u. I Pathen thu kasei dungjuiyin, Jesu Christa kipana thupha kitoh pou, o nati. I man cheh diu a masan, nakom u kan tao u hi. Tuna hi, pute pate ho chon hi, Gosem, Hemlhei, Theile hi, Hemlhei hi, angeina chu khopi ahi. Ahile khopi hi kamu jou tapon, hia chu tongka kasem le, atong hi, aging thei tapon. Hijongle, namu cheh diu a, lamkai ho kona, deilhen nei e chun, hiche pasal a Hemlhei hi, mau kisui, asai dan hi ta kibol ahi. Numei a chu akisa tho ahi, hichu kabol man tapon. Pasal a kan bol ding ahi, o vang chu aging tapoi, hijongle. That's Ham ham ding in, nakom u kahung tao in ahi. Pakhat don jep lai le jat jat kabol nom in ahi. Tuhin, ibol thei tampi um le, nungah bol lang, ahilou le, mipa, chapang ho ding, phat kipe nom ahi ta. Hichun, hagin hijongle, mipi vat dinga kan sei ding hinte, na ngai uvin. Hiche chu ahilou ve. Aging thei hi ven. Ging thei nang le nungah gol lang. Kila oina chu kasa nom ahi. Hichan ta chu hinten. Mipi ho koma sobol thei a kam jeh Pathen thangvah amen. Kakipah e. Ko binan kon na beng ching uvinte. Taka chu, mi khat khut ha beng ana beng. Khupi le akimvel sunga cheng mipi jousen pachatna ipeh nau, tunin Hill Tribal Council kivaihomna noiya khopi sunga kiloikhomna jouse, eiho jouse thakhel in pachatna napedoh u hite. Moreh Youth Club President Pu Doilang, KSO President, ICC, KWU, KCTS, KKL, lungset tah in, hilang dingdoh uvin lang tohkhompi, Hill Tribal Council, Central Executive jousen, hiche prize ahilou le pachatna seiphatna hi pehdohna inei khom diu ahi. Amasapen in, Moreh Youth Club in, khopi sunga ichate inaoteu, kichep gol sema puihoi uva, chule, lou le ai a kona kikangse na diu va, na atoh jiuva, kipa seiphatna, pachatna ipeh diu ahi. Anina, Moreh Block KSO in, khopi sunga chate ho, themjilna lama apuihoi jeh a, pachatna, seiphatna ipeh u ahi. Athumna, Kuki Women Union and Human Rights, amahon khopi sunga, numei lama, apha lama, nute kiloikhomna, vengsung khopi sunga, natohna, kithopina, tamtah nei jeh uva, pachatna ipeh diu ahi. Abana, KKL, Kuki Khanglai Lompi, amahon, ana damlou, ambulance a po uva, sun le jan nailou va, damlou ho aboipi jeh uva, pachatna ipeh u ahi. Abana, ICCM, sumkolvei le trade, commerce, business lama, mipi a dinga na hin tong diu, akiput tha lele ahiu tolona, pachatna ipeh diu ahi. Abana, Kuki Cultural Trumpet Society, amaho hi nam sunga, adeh a Moreh le akimvel a dinga neidoh ahiuvin, i identity u podoh ding lamkai ahung hiuvin, ichonnau traditional ahilou le, thinglang mite chonna podoh dinga kiloikhomna ahi jeh uva, pachatna ipeh u ahi. Hijeh chun, tunin Hill Tribal Council in kiloikhomna jouse thakhel le, haosa jouse thakhel le, khopi sunga mipi jouse thakhel in, amaho hi pachatna jih tho in ahung kipen ahi. Hijeh chun tohkhompi loi le pai hon, ama atatoh in, pehdohna chu hin nei taule chun kipa um inte. Respected Chief Guest, these are the six sister organization of Moreh who are working under the umbrella of the Hill Tribal Council. I also request our Chief Guest to recognize and acknowledge them, entertain them when there is any issue pertaining to their dealings. Pu Secretary in athuchang simdoh le kipa um inte. Adang ho hin simdoh tatang katin, apatna pa bou kan sim ding ahi. Office of the Hill Tribal Council, Moreh, Resolution number 6 of 1995, Tengnoupal District, Manipur. Pachatna le seiphatna. To Kuki Women Union and Human Rights, Moreh. Inpi Tichu in bracket HTC, Bahkai Kuki Women Union and Human Rights, Moreh lamkai hon Moreh khopi sunga na kiloikhomnau min toh kitoh a, mihem khat in athaneina avenbit theina dinga napanlahnau chunga pachatna sangtah kahin nei uvin ahi. Khopi a dinga napanlahnau Inpi in kahetpi uve ti apotchetna dingin, tuni nisim 1 November kum 2022, Kut nikho hin melgil jingna dingin hiche pachatna le seiphatna hi kahin peuvin ahi. Pathen in maban a hatcheh a panna jing thei dingin phattheina boh uhen lang, naphungbuh jing tauhen. Hill Tribal Council Moreh, dated Moreh, the 1st November 2022. Mipi ten kipapi vetsahnan khut leng cheu te. Amaho chengse hi Moreh mipi a dinga pi ahin. Hijeh chun lungset tah in hiche ho i homdoh na ngen ding le khut na beh pi ding ti bou in ahi. Lungset tah in khut na beng kit u hite, kipapi vetsahnan. Kipa ume. Abanin, Kut Committee, Hill Tribal Council Executive Committee jouse dingdan nalai u hitin. Pachatna le seiphatna, abana chu Moreh le akimvel a dinga, mipi a dinga na phatong. Thepna lam hihen lang, kichepgolse lam hihen lang, cultural lam hihen lang, dammo veiset lang hihen lang, social lang hijongle, tunin mipi masanga hondohna le kipa thilpeh neocha cha in nei nom uvin, hiche amin kahin kou sese hi lungset tah a nahung dingdoh diuva ti ahiuve. Pu Thangsei Touthang, Proprietor, Trust Me Drinking Water. Amaho hin HTC Manbei-a Executive don ding kum lungkeiya supply bol u ahi. Pu Tongneo Haokip, MSPDCL, Laisem langa afelpen a inei pau ahi. Pu Reverend Paoneilam Vaiphei, Proprietor, Jehovah Jireh Children Home. Ama hin, nulou palou ho acha banga ahinkho diuva asin ahi. Pu Thomas Hemngam, Molhoi Veng HTC Unit 2. Ama hin, Hong Kong Bazar a pat police chan gei street light achoh a avahsah ahi. Government bol ahipoi. Pu Thomas Hemngam Mate, Unit 2 a cheng ahin, ama hin street light 30 val achoh a, Home Guard Veng a pat police chan avah lhung kei ahi. Abana, Pu Henry Manggolal, body building ahin, Pu T Seiboi Haokip, Proprietor, Laizon Turf Ground, Pu Chungjang Touthang, Proprietor, Moreh Gas House Filling Station. Pu Peter Thangminlen Misao, body builder, Pu Haopu Haokip, Proprietor, Adulam Rehabilitation Center, Pu Hollal Haokip, Proprietor, Tachapa Gym, Pu Sarat Lunminthang Touthang, body builder, Pu Ontamang Haokip, Proprietor, MS Gas Agency Moreh, Mr. Michael Limsei Paite, Proprietor, Michael Limsei Dance Academy. Themjilna lama, Pu Dr. Seiyang Baite, PhD, Geography, Pu Dr. David Haokip, son of Pu Lunkhojam Haokip, PhD, History. Pu Dr. Seikulal Kom, son of Pacho Kom, PhD in Political Science. Pu Dr. S L Lunchapau Vaiphei, PhD in History, chule the first principal, tribal principal of Moreh College. Pu Dr. Respected Chief Guest, these are the outstanding award achievers of Moreh and surrounding area. In some way or other, they are the pride of Moreh. They have done something which are worth appreciating for the society as a whole and for their individual issues. Shri Leisemba Ningthouja, ama hin KKL ambulance hihen lang hospital a hijongle, ichan a dammo veisetna pan ala hi. Aban banin, amin dungjui min pi jeng vo. Lungset tah in kipapi vetsahnan phat in beng kit ute, kilungto vetsahnan. Amaho chengse hi Moreh khopi le kimvel a, tha le jung a eina panpi u ahin, mun chom mun chom a tohna cheh uva, lolhin neitah, pachat neitah ho ahiuve. Gamsung le mipi dinga amaho hi kithangatpi thei umtah, eiho dinga asset, neigun, lamdoh le boldoh ngan ahiuve. Lungset tah in ajo a min kipha jouse chu na um uva le stage langa ning kal tin kipa um inte. Appreciation note a pa hi khatvei simdoh kate, English a ahi jeh in, adang vang kan sim kit talou ding ahi. Certificate of Appreciation. This memento is proudly presented to Dr. S.L. Lunzapau Vaiphei, PhD in History, in recognition of being the first tribal principal of Moreh College under Manipur University and your exceptional achievement on being conferred a Doctorate of Philosophy in History. With deep appreciation of your enduring commitments in providing excellent, exceptional, and dedication to the people of Moreh, your visionary guidance, exemplary leadership, and enduring commitment serve as a beacon to the people and generation to come. May the Almighty God bless you and prosper you in the days to come. Hill Tribal Council, Moreh. Jamtah Pu Dr. S.L. Lunzapau ama pedoh kate. Hiche chu, kiletsahpi thei tah, Moreh le kimvel a migun jao mo ahitan, hiche kin chu, abonchau chunga ikipanau vetsahna in khut beng ute. Kipa ume. Abanin, Kut donors, Chavang Kut man dinga hung kisei lai in, lamkai jouse, Kut committee in, amaho koma in khutdohna kinei in. Tunin, imang thei tauvin, mipi, khopi henin, hiche Chavang Kut a hung phal tah a, block, Pu le, abon vang doh di. Khat khat chu son. Pu Lalboi Gangte, SP Custom, Pi Chineiva Haokip, Convener Moreh Town Committee ADC Chandel, Pu Lunmilal Haokip, Proprietor Sinam Cement Brickfield, Pu Tongkhup Guite, Vice Chairman Ngamkhai Veng Administrative Committee, Pu Thomas Semngam Mate, Molhoi Veng HTC Unit 2, Pu Manglen Khaijou, Molhoi Veng HTC Unit 4, Unit 2, Pu Manglamthang Jou, Gamnom Veng HTC Unit 5, Pi Chinneo Touthang, Chairperson KWU and HR Unit 8, Pu Khaikhulet Guite, President ICCM Moreh, Pu Henkhulun Touthang, Principal Eklavya Model Residential School, Chikim Village, Chikim Veng, Pu Sanglam Gangte, Mission Veng HTC Unit 4, Pu Thinkhulal Baite, Manager ICP, Pi Hoineilhing Gangte, Mission Veng HTC Unit 4, Pu Lukon Khenthang, Home Guard Veng Unit 3, Pu Tongkhulen Mate, Zion Veng Unit 10, Pu Haujalala, President DFA Moreh, Pu Hemilal Khongsai, Joint Secretary, Chavangphai Unit 12, Pu Thongsai Lungdim, Former Finance Secretary HTC Moreh, Pu Joseph Ginsei, Former President HTC Moreh, Pi Marcy Nemneikim, Former Finance Secretary KWU and HR Moreh, Pu Seikhokin Baite, Secretary All Moreh Truck Owners Association, Pu H Lalthamon Khongsai, Lecturer Moreh Government High School, Pu Sokhulun Baite, ZEO Tengnoupal, President, Ex-Servicemen Welfare Association Moreh, Nu Chinlamleng Tungnung, Zion Veng HTC Unit 10, Pu Thangsei Touthang, Proprietor Trust Me Mineral Water, Pu J N Baite, former EM ADC Chandel, Pu Lamboi Gangte, former member ADC Chandel, Pu Chungyang Touthang, Proprietor Moreh Gas House Filling Station, Pu Rengneilen Aimol, Kanan Veng Unit 11, Pu Lunmang Haokip, Chavangphai Unit 12, Microfinance Private Limited. Lungset tah in, hilai a kan simdoh jouse chu, hilanga hung doh lou chun phante. Hichun, sum le pai hahsatna tamtah akineina hung, mi hung phal, hijat inei jal uva hi, kut lolhing tah a iman thei diuva um ahin, amaho chung donor jouse chunga ikipana u vetsahna in, mipiten ikhut ha beng in beng ute. HDC le Kut Committee a kona kipa thilpeh neina chu hichan hitante. Avat, seivat, bolvat, aum ahile ol in kisuto taute. Bamboo dance, a dance of the Mizo tribe, will be performed by Unit 6 of Phaicham Veng. TL Haijang Cultural Troupe ho ahiuve. see here is the Vako, one of the species of bird. After dancing and dancing, the birds become thirsty and then quench his thirst. Tua i vet u hi, PL Haijang Veng Culture ho hi uvin. Vako lam dil dil ahung lam in, chun ahung lam chun adang cha phat in, adang nou dingin tui ahin don dan ahi. Alaiya abom alen tah ding hi Vakol akitin, Vakol lim sema kisem ahi. Hichun Vakol adang cha behseh tan, hichun chin ti nei lou pon, tui achip chip jeng tan ahi. The birds called Vakol cannot quench his thirst and keep on continue drinking the water. As you see, the big structure in the middle is depicting the Vakol. Mipite tua i vet u hi Vakol lam, Haijang village a kon ahi. Vakol adang cha na phat in, adang nou phat in, tui hi kipe ding ahitai. As you see here, the birds, Vakol, after quenching thirst, is now departing. Tua i vet u hi, lam nal tah, Vakol lam kiti, hiche hi PL Haijang Culture Troupe ho ahiuve. Sola chi tol hanu vin, a department pen in, Youth Committee ho kon in, kipaman in san piu chun kipa um inte. Last pen teni chun lungset tah in, kut kipaman in san piu chun kipa um inte. Mipite jouse. Accept. This is traditional waistcoat of the Thadou Kuki. Kindly accept our humble gift of token love and appreciation. Tuni a dinga donor a ipanpiu. Any message, sir? Kut chibai. Kut chibai. Thank you, thank you, sir. On behalf of the Tunin Pu Songzatapa, Phula pat in hung pon inge. Phula pat a hung ponna, Namsau, Thao, Tharpi, Teipi, Seu le Jampi toh ma hung tung uva, anunga mipite toh tin kimin pon ahi. Chawleikun cultural dance is a dance showcasing the process of plantation and harvesting. Mipi jouse kut chibai. ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯨꯠ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ opinion about Kut festival ꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯠ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ, ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯈꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯤꯇꯦꯁꯟꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯠ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯅ ꯇꯥꯛꯏꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠꯁꯦ ꯚꯦꯔꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯦꯜ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯛ ꯍꯥꯔꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯠꯁ ꯐꯪꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯨꯠ ꯆꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ, ꯖꯣꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ work hard and live life to the fullest ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨꯅꯤ, ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕ, ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯅ as a DC ꯑꯃꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯄꯨ ꯂꯦꯠꯄꯥꯎ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ, ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯐꯣꯔꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ So I also thank the Assam Rifles. We have the representative, Mr. Bis, Kesar Bis. So I would like you to convey that district administration has really appreciated your contribution, and I expect more cooperation from the Assam Rifles and other security agencies also in running their administration very smoothly in this district for the welfare and interest of the public of the Tengnoupal district. And also special mention and the real admiration I have from the bottom of my heart is the police department, especially led by Pu P. Gaulanmang, IPS, SP Tengnoupal district. Under his leadership, he has given me a lot of assistance and also help, advice, guidance in terms of internal security arrangement and other matters of Home Department. Thank you very much, sir. And last but not the least, I thank the cultural troupes, the media persons. I believe they are covering this event and is being broadcast on Tom TV via YouTube. I also thank the media person for making this Kut festival even more grander, and I wish that HDC da ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ wishes ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯨꯠ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯔꯥꯟꯗꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ, with the grace of the God. So, happy Kut Chibai. Thank you. USB. Unit 10, Zion Vengte. We are mesmerized as we saw the extraordinary achievements in our progenitors slain elephant by hitting it with clothes called Thangso. Today, attiring in our dress composed of our traditional shawl and a Two, shoot. Ken in kap hi to, chu nang kap ta. One, two, three, go. One, two, three, go. Hello everyone. We are here at Indo-Myanmar border. Chai vele u na. Border ke tai. Ka kal hilang ka sun le Burma ka lut ta na, hilang ka sun le Moreh India ta na. Chai Frankie to Komin, Hemin to Lucky to na. The team is here. Good, good. Chavang Kut. Chavang Kut 2022. Thank you.